Saabu, bari bii duŋ, talaŋ saba kibaaroolu, Baylo Bari le be ɲiŋ masiŋo to kuŋ kaŋ, Alhaji Sadio Barrow be a fo la ali tiɲaa. Kibaaroolu to ali be a moyi la fanaŋ ko samaa baa le keta boloŋ kono bankoo bee, a daa ye tiɲaaroo ke saatee te murumuruŋ la, a ye dulaalu meŋ je, tiɲaaroolu meŋ keta jee. Barrow, President Adama Barrow ye ɲiŋ fo African Union ɲaatonkoolu ye ko, Afrika la neema feŋolu te nafaa soto la, damanta i maŋ tapaleyaa niŋ nakaroo kele ka wo bayi. Office of the President and the Minister of Foreign Affairs ye moo 20 kii, ɲiŋ ye a loŋ protocol officer le mu, ka taa londi lafaa la People's Republic of China, ali be a kibaaroo soto la. Ali be a kibaaroo soto la fanaŋ permanent secretary olu moo 10, i ye wolu le la palaasoolu faliŋ falindi, ali be wo kibaaroo fanaŋ soto la. Mbuuroo daa de, dalasi 6 a be looriŋ wo le to, a daa maŋ bo wo to fereŋ, a be looriŋ dalasi 6 le, ali be wo kibaaroo soto la. Niŋ waatoo ye a dii, n si naa jiibeeri ke Janneh Commission la, aduŋ ko President Adama Barrow aniŋ President Obiang ye ɲoo je le, i kacaata meŋ keta beŋ to, beŋ la karitantaŋo la beŋ la jee, meŋ keta Nouakchott saatewo to, aniŋ kibaari toomaalu. Hani bii, CEO Alpha Karaga ko a futata saayiŋ saayiŋ ka bo naŋ President be dundi dulaa Banjul International Airport, ka ɲiŋ yitandi ko His Excellency President Adama Barrow, a futata Banjul International Airport, talaŋ 2 tambita domandiŋ doroŋ, a jiita airport, daameŋ ye a loŋ ko, Speaker meŋ be député buŋo la, Mariam Jack Denton, wo le taata a benduŋ, aniŋ Alpha Jamal, ambassadoolu fanaŋ jamaa, ambassadoolu bee maabeeta, aniŋ ministaalu niŋ kunu kumbaalu mansakundaa kono, wolu le taata President Adama Barrow benduŋ, biriŋ a jiita Banjul International Airport. President Barrow, ali hakiloo be a kaŋ, a bota jaŋ nuŋ, Union ɲaatonkoolu la bembaa to, meŋ keta Nouakchott, daa kumata jee kuma barakamaa baa la, ali be wo doo moyi la bii n na ɲiŋ talaŋ saba kibaaroo to. Aduŋ President Barrow, niŋ a la kompoyoo a maŋ mee baake faŋ, a tambita Star FM radio la, ka taa State House Banjul. Kibaaroolu to koteke, samaa baa le keta boloŋ kono, saatee fula duuɲoolu to ka taa Ɲamina ɲoolu aniŋ Badibu ɲoolu, tiɲaaroo ke dulaa jamaa to, saatee jamaa to, meŋ ye a loŋ ko a ye feŋolu fanaŋ kasaara jee. Kibaaroolu ye a yitandi faŋ ko de moo doo meŋ i ka a fo a ye Foday Konaté, a be Tabanaani saatewolu to. Wo fanaŋ ye ɲiŋ yitandi ko, a daa bota naŋ fo jee. Baa le be mansakundaa bulu saayiŋ, aduŋ bayiri kasaara jamaa le keta i la saatewo to jee, meŋ ye a loŋ ko foɲo niŋ samaa ye tiɲaaroo meŋ ke jee. Mister Konaté ye a yitandi faŋ ko koridaa wooro i la saatewo to, i la maani turoolu aniŋ i la maani mangasinoolu meŋ bi jee, maanoolu bee tiɲaata le, meŋ ye a loŋ ko wo le mu i la daaɲinoo ti. A ko feŋ wo feŋ maŋ tu looriŋ buŋolu to jee wolu kono, koridaa doo bi jee meŋ Kawsu Bayo le taa mu, wo buŋo bee tiɲaata le, kari fula koomanto. Aduŋ, wo loota, a maŋ kari fula koomanto doroŋ. A la dimbaalu saayiŋ be wandi koridaalu le kono, ɲiŋ tembeŋ, bari i maŋ dulaa koteŋ soto faŋ, i be laa la daameŋ buŋ, jimbaŋ meŋ koto. Konaté ye ɲiŋ yitandi faŋ ko saatewo la karambuŋ fanaŋ, samaa ye a bee tiɲaa le. A be kuma la Star FM Dado Cham ye. Foday Konaté ye a je ko, a ko, ɲiŋ mu, a ko, saatewo kono de, Tabanaani tiɲaaroo keta jee le. Aduŋ a ko a be kiloo ke la mansakundaa la aniŋ NGO-lu, i ye maakoyi Fuladu Tabanaani. Hani bii, a fanaŋ be diyaamu la tumoo meŋ na Star FM radio Kebba Barrow, meŋ be Ɲamina Kudaŋ, a ye a yitandi ko tiɲaari baa le fanaŋ keta Kudaŋ saatewo to, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ foɲo aniŋ samaa ye tiɲaaroo ke jee. Aduŋ a ye a yitandi ko meŋ siyaata, buŋ 30 niŋ feŋ ti, foɲo ye wolu le kasaara, aduŋ a ye tiɲaaroo ke domoroolu la, siimaŋ la aniŋ dunfeŋolu, a ye jamaa le kasaara. Ate Kebba Barrow, a be kuma la Star FM radio ye, a ye ɲiŋ yitandi ko ate la dimbaa niŋ a la dimbaa bee be bumbaa meŋ kono Kudaŋ Barrow Kundaa, a ko foɲo ye wo bee samba le, aduŋ saayiŋ feŋ wo feŋ ti jee, hani laadulaa faŋ i maŋ a soto. I la domoroolu fanaŋ kasaarata jee, aniŋ sotofeŋ jamaa, siiraŋolu to, aniŋ laadulaa to, wolu bee kasaarata le, ko foɲo ye meŋ tiɲaa jee, daa te a fo noo la. Kebba Barrow ye ɲiŋ yitandi faŋ ko de, a fanaŋ be a kaŋ fayi la bankoo mansakundaa ma, aniŋ NGO-lu, aniŋ deemaari baalu, ko i si deemaari wo deemaari ke noo la, a niŋ a la dimbaayaalu la, puru i si i maakoyi bayiri, dimbaayaa meŋ be a bulu a siyaata moo taŋ niŋ feŋ ti, meŋ ye a loŋ ko wolu bee la baluwo be ate le bulu, daa la baluu feŋ fanaŋ. A dimbaa. Wo kamma la, a be dandoo ke la fanaŋ puru, moo wo meŋ ye a loŋ ko hiinantee le mu, fanaŋ bee si i buloo fayi Kudankoolu kaŋ, mennu ye a loŋ ko ɲiŋ tiɲaaroo keta i ye saateyo kono jee. Niŋ wo bota jee, kibaaroolu to, a yitandi faŋ ko de, President Adama Barrow, a ye ɲiŋ yitandi Afrika Banku ɲaatonkoolu la, aniŋ mansakundaa ɲaatonkoolu, ko Afrika la yiriwaa, a be tardee la baake le, a te ke noo la fanaŋ, damantaŋ i maŋ sila bambandiŋolu londi, aniŋ taamandiri sila kendoolu londi, ka tapaleyaa niŋ nakaroo kele, ka a bondi. A ye ɲiŋ bambandi ko de, saayiŋ bari, ka tapaleyaa kele ka a bondi, aniŋ ɲaatotaa fanaŋ i denta ɲoo la baake le, na moofinduu jaŋ. A ko niŋ ŋa lafita, ŋa kaɲee ka ɲiŋ tapaleyaa kele ka a bondi, m be a je la ko neema feŋolu meŋ ye a loŋ ko ŋa i soto, wolu le si tu m bulu, ka m faŋ munafee la. Aduŋ ŋa wo taa ka a dundi yiriwaa kuwolu to mennu si banku Afrika faliŋ, aduŋ meŋ si a tinna Afrika la fankoolu ye taa ɲaato. A ko n na ŋaniyoo meŋ ye a loŋ ko ŋa a soto, puru ka yiriwaa daayimaŋ soto aniŋ ɲaatotaa, a wolu kummaayaata baake surutu n na fankoolu la karoo la. Wo si ke noo ɲaameŋ, aduŋ wo si timma noo ɲaameŋ, wo le mu ɲiŋ ti niŋ ŋa n ɲaatiliŋ baabaake taamandiri siloolu la mennu kendeyaata, mennu barakata, naafuloo meŋ fanaŋ be m bulu ŋa a dundi bankoo la ɲaatotaa to. Wo kamma la President Barrow, a ko nte wo kanta noo la, neema feŋolu meŋ be bankoo kaŋ ɲiŋ Afrika kono ŋa i kasaara, ŋa i ke kuu kendoo ti, meŋ ye a loŋ ko a maŋ nafaa wo nafaa soto, a ka bataa wo bataa, a ka bataa doroŋ ne sii de bankoo ma, a ka bataa le sii moofinduu la yiriwaa kuwolu fanaŋ ma. President Barrow ye ɲiŋ yitandi de, a kafuɲoolu la ko, ka a kaɲee, puru ka ɲiŋ tapaleyaa bayi, ka a kaɲee, ka a boyindi ɲiŋ moofinduu jaŋ. A ko be a je la foloo, neema feŋolu meŋ ye a loŋ ko i sotota Afrika kono, wolu ye sabati moofinduu kunna, ka a taa, ka a dundi ɲaatotaa kuwolu to, aniŋ yelemoolu meŋ si ke barakoo ti bankoolu ye, aniŋ fanaŋ meŋ si bankoolu la fankoo samba ɲaato, ka a konoo fanundi. Wo kamma la, President Barrow, a ko n si a kata, n bee si ke noo, n si meŋ ke noo bii, wo le mu ɲiŋ ti ka a je ko, n na hadamadiŋolu le yiriwaa soto, aniŋ a ye taama, a ye yitandi fanaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ŋa i soto noo, wo si seedeyaa noo meŋ na, niŋ a tara n be dookuwo ke la puru n na moofinduu, a ye taa ɲaato, a ye baraka, wo le mu ɲiŋ ti niŋ a tara bankoo moolu, Afrika moolu ye i soto noo jaaraloo bundaa kendoolu la, i ye i soto noo karambuŋ kendoolu la, aniŋ karandiroo fanaŋ, i ye a sotondi noo fondinkeelu bee, ɲelu be moofinduu. Domoroo fanaŋ, moolu ye i fansindi siimaŋ la karoo la, aniŋ fanaŋ dookuwo nafaamaa ye soto bankoo diŋolu ye, a ko ɲiŋ ne si moofinduu bondi noo bataa niŋ koomataa to. A ko tapaleyaa niŋ nakaroo, a ka a ke tiɲaari baa le ke moofinduu bankoolu ye. Aduŋ a ko, niŋ ŋa a kata, ka n na neema feŋolu, a ye kiliroo ke ko, saayiŋ ne mu waatoo ti, moofinduu bee ye i buloo kafu ɲoo ma, ka a je ko Ala ye moofinduu harijee neema feŋolu meŋ na, ka a dundi kuu kendoo to aniŋ kuu barakamaa to. A ko ka taa ɲaato, puru moofinduu bee, President Barrow ye ɲiŋ yitandi ko, Afrika suulata meŋ na ka falindiroo ke luwaa aniŋ taamandiri siloolu la. Biriŋ naamoolu la maraɲaa baŋ, fo ka taa fo sandiroo keɲaalu meŋ be ke kaŋ, aduŋ fanaŋ ka feeroolu ke meŋ ye a loŋ ko, wo le si tapaleyaa bayi aniŋ nakaroo jamaa la dookuu bundaalu to, fankoo la karoo la, aniŋ julayaa la karoo la. A ko ɲiŋ kummaayaata baake, ŋa n na katakuwolu lafaa, aniŋ ŋa n katakuwolu maakoyi, ka a je ko tapaleyaa sila wo sila, ŋa a kele ka a bondi, aniŋ fanaŋ n na neema feŋolu meŋ ŋa a soto, ka naata i ye mennu ye a loŋ ko i ye i bondi jaŋ, ŋa a kata ka wolu murundi naŋ, puru ɲiŋ kamma la ko Afrika si taa noo ɲaato, a ye ɲiŋ fo President Jammeh ye, African Union baŋ to meŋ keta Nouakchott. President Adama Barrow, a naata kiliroo ke moofinduu ɲaatonkoolu la, a ko i si a je i ye a kata, ka a fo ko zero tolerance, i ye a taa wo to ko i te a taa la, meŋ wo meŋ naata wo le mu tapaleyaa niŋ nakaroo ti. Sila wo sila la meŋ ye a loŋ ko a be keriŋ, aduŋ President ye bennaalu kalamutandi ko de, Marali kendoo kuwolu, ka a taamandi fannaa wo fannaa la niŋ sila wo sila la, jamaa la maraloo la karoo la, a ko wo le ɲanta ke la sartoolu ti aniŋ daliiloolu ti, moofiŋ bankoolu aniŋ a mansakundaalu ɲanta loo la meŋ kaŋ, ka a je ko, ɲiŋ sanji 20 meŋ ye a loŋ ko ali keta, meŋ ye a loŋ ko marali barakamaa maŋ soto noo, aniŋ bankoo fanaŋ na neema feŋolu maŋ naa nuŋ, meŋ ye a loŋ ko a maŋ siyaa, a maŋ naa duŋ kuu barakamaa to. Wo mansakundaa kotoo meŋ be Gambia jaŋ, a ko wo feeroolu be keriŋ saayiŋ, ka wo kuwolu bayi ɲiŋ bankoo kaŋ. A naata a yitandi faŋ ko de, dookuu baa le fanaŋ be keriŋ Gambia jaŋ, meŋ ye a loŋ ko Commissions of Inquiry, i ye kiisitiroolu meŋ wulindi, puru ɲiŋ kamma la ko, tapaleyaa naafuloolu meŋ ye a loŋ ko, former president dunta a kono jaŋ, aniŋ a la deeɲoolu, aniŋ fanaŋ feeroolu meŋ be keriŋ, ka a je ko, kuu wo kuu naata wo le mu tapaleyaa ti, pareeta i be commission londi ate mee la, meŋ be wo kuwo kele la ka a je wo kuwo kana sabati Gambia koteke. President Barrow, a ko a laata ɲiŋ na de, Afrika la deeɲooyaa, aniŋ banku toomaalu, meŋ ɲanta wo sembentuyaa la, wo le mu ka a je ko, Afrika bee feere baa dadaa ɲaatotaa ka a je ko, i ye ɲiŋ tapaleyaa kele aniŋ nakaroo. A ko wo ɲaama le mu, wo ye meŋ kaniŋ wo le mu ɲiŋ ti, naafuloolu meŋ be a soto la, i ye a dundi bankoo la dookuwolu kunna. Ɲiŋ tembeŋ, President Adama Barrow aniŋ president fanaŋ doolu ye ɲoo je, ate ɲiŋ beŋ kono. Aniŋ i ye buŋ kono kacaa soto, wolu kono President Teodoro Obiang Nguema, Equatoriankoolu la president, Equatorial Guinea la president, aniŋ a ye buŋ kono kacaa soto. President Omar El Bashir, Sudan, aniŋ a fanaŋ kacaata ate ɲiŋ beŋo to. Aniŋ Deputy Secretary General, United Nations, Amina J. Mohammed, aniŋ wo fanaŋ kacaata nuŋ ɲiŋ beŋo kono. Aniŋ bii Office of the President and the Ministry of Foreign Affairs, kunuŋ i ye moo 20 kii protocol officerlu ka taa People's Republic of China puru ka taa i la londoo lafaa. Ɲiŋ moo 20, i bota jaŋ teneŋ luŋ ne ka taa Beijing, China la capitaloo to. Daameŋ i be karandi la, aduŋ i be nikindi la, wo dookuwo la protocol yaa siloolu, meŋ bi taa fo lookuŋ 2. Yiriwaa koteŋ fanaŋ to, i ye kalamutandi fanaŋ de ko Presidential Guard Team, i ye mennu kii nuŋ puru ka taa karaŋ na bankoolu to, wolu kono Mauritanie, Sénégal, aniŋ Arabie Saoudite. A yitandi ko de, hani bii i be fannaa fulanjaŋ karandiroo fanaŋ wulindi kaŋ ne. Aduŋ a te mee la, ɲiŋ doolu mennu ye a loŋ ko i muruta naŋ, i ko mennu muruta naŋ, i be i la palaasoolu taa la. Aduŋ i fanaŋ niŋ i be dookuwolu meŋ ye a loŋ ko ECOMIG soldaroolu ka a ke, aniŋ Police Intervention Unit, itolu be wo palaasoolu taa la i la dookuwo kono. Tumoo meŋ na His Excellency President Adama Barrow, a ye cabinet jiijaa, fo a ye yelemandoo ke cabinet minister la palaasoolu la, a ye cabinet minister kutoolu tomboŋ, a ye doolu la palaasoolu yelemandi. Wo ɲaama le fanaŋ mu, a yitandi ko, newspaper meŋ i ka a fo a ye Standard, a ye a safee ko permanent secretaryolu doolu ye i sawundi le, a maŋ tili 3 sii, biriŋ cabinet jiijaata, i ye cabinet yelemandi. Meŋ ye a saabu fo, i ye minister naani bondi i la, maka meŋ taata fo minister naani ɲoŋ, wolu foota i la palaasoolu la. Kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a sutiyaata State House la, ko i ye mennu faliŋ wo le mu Bulli Dibba, i ye a bondi Interior, ka a samba Ministry of Defence Permanent Secretary yaa la. Lamin Jawara, i ye a bondi Environment, ka taa PMO. Safi Sankare, i ye a bondi Ministry of Foreign Affairs, i ye a samba Office of the President. Pate Jah, i ye a bondi PMO, i ye a samba Environment. Alassane Tangara, i ye a bondi Defence, i ye a samba Interior. Dawda Ceesay, i ye a bondi Youth and Sports, ka a samba Local Government, mansakundaariŋ la karoo la. Modou Lamin Jaiteh, i ye a samba Health Ministry. Modou Ceesay, i ye a bondi Energy, i ye a samba Finance. Aduŋ Rohey Bittaye, i ye a bondi Local Government, i ye a samba Energy. Ɲiŋ tembeŋ, kibaaroolu ye a yitandi ko Mariama Kane, meŋ be Vice President office to, i laata ko, i ko wo ye a la palaasoo sayi le, tumoo meŋ na i ko i ye a sawundi, ka taa Youth and Sports, i ko ate ko a ye a la palaasoo sayi le, ate ɲiŋ Mariama Kane. Hani bii kibaaroolu naata, hani bii Standard ye meŋ safee, Alhaji Manneh le ye wo safee, a ko meŋ taata moo 79, meŋ be National School of Active Officers, Senegal, i naata Gambia jaŋ ka naa korisu karaŋ la. Lookuŋ kiliŋ taamoo le mu, i la PRO meŋ be Gambia Armed Forces, Major Lamin Sanyang, a ko ɲiŋ be kafuriŋ i la karaŋ siloolu le ma, surtout mennu ye a loŋ ko i pareeta saayiŋ, i be i la kayitoolu taa la. A ye ɲiŋ fo Standard ye ko, i la sabatoo jaŋ ɲiŋ ofisaalu, i be Gambia Police Force, i niŋ wo moolu doolu be ɲoo je la, aniŋ dibitewo doolu, aniŋ ECOMIG la soldaroolu, mennu be Gambia jaŋ. Gambia mu kiliŋ ne ti bankoolu kono, mennu ye a tomboŋ ka naa jee ɲinaŋ saŋo, aduŋ i lafita feŋ karaŋ na, loodulaa aniŋ dunoo meŋ ye a loŋ ko kundaalu be a ke kaŋ jaŋ. I be karandi la fanaŋ looɲaa aniŋ muraadoo meŋ ye a loŋ ko wo le be Gambia Armed Forces bulu. Looɲaa aniŋ muraadoo meŋ be ECOMIG, ECOWAS la soojaroolu bulu meŋ be ECOMIG ti, i ye kaŋ meŋ soto bankoo kaŋ, aniŋ fanaŋ dookuu koteŋolu mennu ye a loŋ ko i be karaŋ na jaŋ. Kuwolu meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ naanee to la fanaŋ, moolu ka naanewo kuntu, kuriyaa kuwolu meŋ, kuruŋolu meŋ ka naanewolu kuntu, taariŋ banku niŋ banku teema, i be wo kuwolu fanaŋ kacaa la. Colonel Boubacar Koita, meŋ ye a loŋ ko a be Senegalinkoolu la ɲiŋ commandant le mu, meŋ ka ɲiŋ soojaroolu karandi. A ye ɲiŋ yitandi ko de, daliila kiliŋ ye Gambia tomboŋ meŋ na ka naa i la karaŋ lafaa, wo le mu ɲiŋ ti, i lafita puru ɲiŋ kamma la ko, i si kuwolu korosi, meŋ ye a loŋ ko wo le mu taaraŋ siloolu ti mennu be keriŋ jaŋ. Aduŋ lafita fanaŋ ka na baadiyaa bambandi baake aniŋ ka a sembentuyaa. Moo 73, wolu mu cadet officer le ti kunuŋ, niŋ kafudiŋolu meŋ be Gambia Armed Forces, i la officers mess, i niŋ i benta le duŋ, i kacaata kuu jamaa la, aduŋ fanaŋ ɲiŋ tili dantaŋ kono, i be futa la kundaa koteŋolu to, ka taa i la londoo lafaa jee. Hani bii ali be kibaaroolu to meŋ ye a loŋ ko a futata Standard News, mennu ye a safee, wo le mu Standard ti, meŋ be dendiŋ ko Yaya Jammeh ko ɲiŋ maŋ tereŋ Sidi Njai la foɲo ate la partiyo to. Interim leader meŋ be opposition APRC partiyo to, Fabakary Tombong Jatta, a ko former president Yaya Jammeh, a ko a maŋ tereŋ Sidi Njai la bo a la partiyo to. Sidi Njai, a nene keta nuŋ information minister ti Yaya Jammeh la mansakundaa kono, biriŋ wo tumoo meŋ na a balanta ka ate bankoo sayi la, i ka a fo wo le political impasse, wo le a maŋ mee, wo le sawunta ko a be looriŋ saayiŋ President Adama Barrow kooma. A ko duŋ meŋ ye a loŋ ko a ye Gambia diŋ jamaa tereŋ aniŋ APRC doolu. Ate Fabakary Tombong Jatta, a ko Yaya Jammeh, a ko a maŋ a yaakali, aduŋ a maŋ tereŋ fanaŋ Sidi Njai la ɲiŋ looɲaa. A kumata, a ko, biriŋ a kumata Yaya Jammeh a kuwo la, a ko a maŋ tereŋ, bari a ko a ye hakkiloolu bulandi, ko ate bi jaŋ tumoo meŋ na, a ye moolu meŋ palaasi, a ye palaasoolu dii meŋ la cabinet ministaalu, aniŋ meŋ ye a loŋ ko i loota a fee nuŋ, a ko wolu bee ye a bula le nuŋ, hani janniŋ a be president ye a bula la, a ye ɲiŋ fo Standard ye, kacaa to aniŋ i ye meŋ soto nuŋ kunuŋ, ate Fabakary Tombong Jatta. A ye ɲiŋ yitandi ko, a ko i ye a loŋ ko, kuu kiliŋ meŋ ye a loŋ ko wo le keta a ye kawo kuwo ti Jammeh la kuwo to. A ko niŋ a diyaamuta Yaya Jammeh waati wo waati, a ka a ke ɲiŋ ne fo a ye ko, ali si a je ko, APRC militaŋolu, i kana bankoo jiijaa, kana kuu ke puru kayiroo niŋ kantankoo meŋ be bankoo kaŋ. A ko wo to, wo si ɲiŋ fo noo moo ye ko, a ko a maŋ a faŋ suula kuu la, kuu koteŋ na Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Hani bii, Sidi Njai, a la foɲoo, i la partiyo to, Fabakary Tombong ye a yitandi. A ko a maŋ feŋ faliŋ i la mooyaa, i la moolu la kuwo to, bari wolu be loo le, ko mennu ye a loŋ ko, hani bii wolu be loo la APRC fee le. A ko fo a diyaata baŋ, fo a kuyaata baŋ. A ko bari, wolu be tu la jee le. A ko bari partiyo duŋ fanaŋ, fo faliŋ doolu si taa, fo doolu ye naa. A ko wo de, a si diyaa doo to, a si kuyaa doo to la. A ko ɲiŋ maŋ feŋ wo feŋ maa tolu dammaŋolu teema. Aduŋ moo te moo muta la kuu la, puru ka a fo ko a sawunta le. A ko tooɲaa, a ko n si ɲiŋ fo ko, N be lafita, n laata ɲiŋ na ko, ka taa jaŋ aniŋ ka naa jaŋ. A ko wo maŋ a tinna, wo maŋ kuu kuu tana wo tana te wo to. A ko bari moolu ɲanta i ye tentoo, i ye jayiroo murundi, aniŋ i ye tiliŋ fanaŋ, i be kuu wo kuu to. A ko, Sidi Njaay la boo, APRC, a ko maŋ Gambia jamaa tereŋ, a ko bayiri waatoo waŋ, a ko moo kana ɲiŋ miira ko, naata wo ti jee, baa ite te APRC, wo paatiyo, wo te taama la. A ko a be laamaniyandi la ko, a ko moo kiliŋ te paatiyo muta noo la, ka a ke buloo kono. A ko i ye a kanu, Sidi Njaay ye miŋ ke, bari a ko i be duwaa la a ye, a taata daameŋ fanaŋ. Hani bii, a be kuma la tumoo meŋ na cabinet reshuffle, Fabakary Tombong Jatta, a ko President Barrow, a mu a la semboo le ti, aduŋ kaŋo le be a bulu, luwaa ye a semboo dii a la le, ka moo bondi aniŋ ka a la cabinet faliŋ. A fanaŋ ye wo fo, biriŋ ate ɲiŋ Standard newspaper ye kacaa. A ko President, a ko a maŋ ke waajibi ti moo wo moo bulu, moo wo moo fanaŋ, puru ɲiŋ kamma la ko, ka a fo ko a niŋ a ɲanta meŋ ke la, a te a ke noo la, a ko hani. A ko a ye semboo soto, muŋ ne ye a tinna a ye semboo soto le, ka a la mansakunda alifaalu tomboŋ aniŋ ka i londi, aniŋ niŋ a lafita meŋ bondi la, a ye i bondi. A ko a be taama kaŋ luwaa le la, meŋ ye a loŋ ko, Jammeh fanaŋ ka taama wo luwaa le la duŋ, a ka moolu bondi, a ka moolu sayi, a ka moolu palaasi fanaŋ. A ko bari, a ko itolu APRC maŋ koleyaa kuu soto wo to, i ko no problem, a ye falindiroo meŋ ke jee. A ko ate la concern mu meŋ ti, wo le mu a ye moolu meŋ tomboŋ ka palaasoo to, puru ɲiŋ kamma la ko, i ye laamaniyaa soto itolu ko, i be dookuwo ke la Gambiyankoolu le ye. A ko wo ɲaa wo ɲaa, doolu ka diyaamu. A ko niŋ Jammeh ye moolu taa wo tumoo la, i si a je moolu si diyaamu wo kuwo doolu la. A ko bari ɲiŋ maŋ a tereŋ, a ko ate ɲiŋ maŋ ate tereŋ, a ko coalition saayiŋ, a ko wo maŋ tara taama kaŋ. Hani bii, moo doo fanaŋ ye Fabakary Tombong Jatta, a la a fo ko President Yaya Jammeh, meŋ ye a loŋ ko president kotoo meŋ bi jaŋ nuŋ, ka a fo ko a ka ɲininkaaroo ke, ka a fo ko APRC militaŋolu, i kana kuu ke meŋ si bankoo jiijaŋ baa kayiroo tiɲaa jaŋ. Bari wo maarii ye meŋ jaabi, a ko, fo Fabakary Tombong Jatta ɲintata le baŋ? Biriŋ tumoo meŋ na Yaya Jammeh bi jaŋ, a lafita bankoo mala la, dimbaa mala la ɲiŋ bankoo kaŋ, ka moo jamaa faa aniŋ ka moo wuli jamaa mantoora, fo wo maŋ ke jaŋ beeɲaa la jaŋ baŋ? Niŋ a tara duwaata nuŋ, aniŋ Ala la mantaa beŋ, aniŋ bankoo moolu la kumfaa, dennu Yaya Jammeh pareeta ɲiŋ bankoo mala la le. Dennu be meŋ to nte talla wo to bii nuŋ. A ko wo to kumoo, ate ye wo bayi le, a daa ye wo bayi le bii fo, a bayi le fo saama fanaŋ. Hani bii, ŋa taa kibaaroolu to meŋ ye a loŋ ko a bota naŋ, Standard newspaper ye a safee, wo le mu ɲiŋ ti, ko mansakundaa moo 80, alifaalu le mu, ko i ye tili 13 le dii i la, i la imprest meŋ i maŋ a sayindi, i ye a sayindi, meŋ kodoo kaaɲanta dalasi miliyoŋ 31. Parliamentary Finance and Public Accounts Committee, wo ye ɲiŋ yaamari ko, Accountant General, a ye a ɲiniŋ wo koditoolu meŋ tuta i maŋ i sayindi imprestoo to, moo 80 meŋ taata fo moo 80 ɲoŋ, mansakundaa la ɲaatonkoolu le mu, kunu kumbaalu le mu, ka bo 2007 ka taa 2015, meŋ kodoo kaaɲanta miliyoŋ 31, a ye a kuwo bee ɲiniŋ, a bee kafu ɲoo ma, a ye kari kiliŋ ne dii a la ko a ye wo kuwo bee tobendi. A ye yaamaroo, ye a safee nuŋ, committee ye safeeroo report meŋ dadaa June karoo tili 27. I naata a yitandi fanaŋ ko bo 2007 ka taa 2015, imprest meŋ ye a dii moo kuŋ kilinnaalu la, aduŋ i maŋ i sayindi, a kodoo taata kaaɲaŋ dalasi miliyoŋ 31. Committee la ɲaatonkoo meŋ be dipitee buŋo la, committee meŋ ye a ɲaatonkayaa, wo le mu National Assembly Speaker Mariama Jack Denton, aniŋ Wullinkoolu la dipitewo, Sidiya Jatta, wo fanaŋ naata AG yaamari ko, niŋ i maŋ a kata puru ka a je ko imprestoolu ye murundi naŋ, ye seneyandi, a ko wo luŋ na, a ko wo le mu 2016 financial regulation, wo ye ɲiŋ seneyandi ko, imprestoo niŋ i ye a taa, i ɲanta a murundi la naŋ ne, i ye a ke kuwo meŋ ti, niŋ saŋo banta, bankoo niŋ naafuloo saŋo banta, i ɲanta wo bee sayindi la le, i ye a kuwo seedeyaa. Hani bii kuraŋo le taata, bari jenereetoo malata le. Hani bii safeerilaa be jaabiroo ke kaŋ tumoo meŋ na, ka a fo ko Yaya Jammeh kayiroo le ŋaniya ɲiŋ bankoo ye. A ko Yaya Jammeh nene maŋ kayira ŋaniya ɲiŋ bankoo ye. Bayiri biriŋ a boyita, a daa niŋ a deŋ-ɲoolu, wolu ye fitinoo le dadaa moolu kamma. Doolu ye moolu too safee ko niŋ a tara Yaya siita, i ɲanta masiiboo meŋ boyi la bankoo kaŋ. A ko wo bee keta ɲaa la jaŋ ne. Bari niŋ a tara Gambiyankoolu la sabaroo te nuŋ, aniŋ Gambiyankoolu la diinoo te nuŋ, aniŋ i la horomoo meŋ i ye a soto ɲoo ye, a ko dennu a ɲaa te ke la ɲiŋ ti nuŋ. A ko bayiri wolu ye fitinoo aniŋ masiiboolu tabi ɲiŋ bankoo kamma. Bari Gambiyankoolu la kumfaa, aniŋ duwaa, aniŋ bankoo la moolu la kendeyaa, wo le ye a saabu seetaanoo maŋ ke jaŋ, fitina maŋ ke jaŋ. Bari Yaya Jammeh, wo niŋ a la deŋ-ɲoolu, wolu maŋ kayira ŋaniya ɲiŋ bankoo ye. Biriŋ wo tumoo la, fo i ye tabiri ke masiiboo la, ka moolu faŋ le saŋ moolu kamma, aniŋ ka paree moolu kamma, ka moolu too safee, pour que i mantoora. A ko wo bee keta jaŋ ne. Saayiŋ niŋ meŋ naata loo, i ka a fo ko Yaya Jammeh ye kayiroo ŋaniya ɲiŋ bankoo ye ne. A ko wo te tooɲaa ti. Hani bii, ŋa taa buuroo la karoo la, officers of the Ministry of Trade, Regional Integration and Employment, wolu le ye ɲiŋ yitandi ko, July karoo tili 2, i ye buuroo daa, a be waafi la dalasi 6 la bankoo bee, i ye wo kumakaŋo dii. Tumoo meŋ ne i ye kacaa soto i niŋ mbuuru janilaalu la kafoo teema, aniŋ Office of the Trade Ministry, wo ye ɲiŋ yitandi ko, i be laariŋ ɲiŋ na ko, Bakery Association, ko wolu maŋ i landi noo ɲiŋ na, mennu ke ɲiŋ mbuuru janilaalu la kafoo, wolu maŋ i sondi noo ɲiŋ na ko, i ye kayitoo meŋ dii, i ye meŋ kafu ɲoo ma, bakeryolu to taariŋ bankoo kaŋ, i ye meŋ kafu ɲoo ma, i ye a naati i ye, i ko i maŋ a kuwo taa. Ablaye Jammeh, Director of Trade, meŋ be ministry to, a ye a yitandi ko de, i niŋ mbuuru janilaalu, bakeryolu, mennu mu ɲiŋ furutiyolu, jamaa le ye ɲoo je nuŋ mennu maŋ ke kiliŋ ti. Aduŋ i ye kumakaŋolu meŋ tee i bulu, i ye a bee kusonsoŋ ne, i ye a jiibee ko mbuuroo daa meŋ mu dalasi 6 ti, a ɲanta daŋ na wo le la, a maŋ ɲaŋ na tambi la wo la, mbuuru kuŋo ɲanta waafi la dalasi 6 doroŋ ne la. A ko i niŋ mbuuru janilaalu la bakery ɲoolu ye ɲoo je le, mennu ka mbuuroo jani, ɲiŋ ne fuuroolu. A ko wolu ko kuraŋo, jenereetoo, aniŋ doo koteŋolu, aniŋ fanaŋ, a ko bari, i ka meŋ depansi, i naata wo bee jiibee. Taa kooma ka mbuuroo daa lafaa. A ye ɲiŋ yitandi kibaari taalaalu la. A ko fixed price meŋ i ye a londi mbuuroo la, bankoo bee, wo le mu dalasi 6 ti mbuuru kuŋo. Aduŋ wo beteyaata mbuuru janilaalu to le, a beteyaata mbuuru waafilaalu to le, a beteyaata mennu ka a domo fanaŋ. Samba Gueye, meŋ be president ɲiŋ mbuuru janilaalu la kafoo, a ko i la niisuuloo mu meŋ ti, wo le mu tapalapa mbuuroo ti. A ko tumandoo a ka koleyaa baake pour i ye soto noo marsewo la. A ko mbuurukuŋo, a ka a waafi dalasi 6 la. A ko a ye koleyaa kuwo doo laa itolu kaŋ ne. A ye kiliroo ke ministry niŋ mansakundaa la, ko i ye miirali ke. Itolu fanaŋ ka bataa kuwolu meŋ soto, pour ka a je wo kuwolu ye tembe. Président meŋ be Semfoor Association, a ko semfooroo daa, a ka doota, a ka sele le, a ye jii, a ko bari wo maŋ itolu fee boo, bari a ko i ye ɲiŋ kari kiliŋ kono. A ko price of flour, a ko a lafaata dalasi 100 ɲoŋ na. A ko niŋ mbuuroo be waafi la dalasi 6 la, a ko i be dookuwo ke la. A ko wo to i be dookuwo meŋ na, itolu te kaɲi la jee. Bari niŋ ali hakiloo be a kaŋ, ka mbuuru janilaalu aniŋ mbuuru waafilaalu bankoo kaŋ, i ye i faŋ gerewondi jaŋ ne, tumoo meŋ na Ministry of Trade ye luwaa landi ko mbuurukuŋo maŋ ɲaŋ na waafi la ka tambi dalasi 6, dalasi 6 wo le mbuurukuŋo ti. Hani bii, bari mansakundaa ye meŋ londi wo le Ministry of Trade, i be ɲiŋ seneŋ la bankoo mennu ma ko mbuuroo daa dalasi 6 le mu, boyi ti jee hani mennu ka a waafi, aniŋ mennu ka a jani fanaŋ. Aduŋ ŋa a miira, nte niŋ Baylo Bari ye a miira, mbuuru janilaalu aniŋ mbuuru waafilaalu, i be daŋ na mansakundaa ye kaŋ meŋ dii i la. Bituŋ saayiŋ n si naa le kankulaaroo to, mennu be m bulu jaŋ. Mennu ye a loŋ ko wolu le ye ɲiŋ programoo sponsor, wolu le fanaŋ be a kooma. Wo le mu Kombo Real Estate, Gamcel, APS Money International, ka mennu approve service.